Lilou Noël. Dans la grande ville pleine de lumière, des voitures klaxonnent, des vitrines clignotent et des gens cavalent sur les trottoirs. Et puis il y a Lilou, tout là-haut, dans son appartement qui touche le ciel. Lilou regarde partout, mais rien à faire, elle ne voit pas le Père Noël. Il n'est ni sur les toits, ni derrière les nuages, ni sous le grand sapin de la place. Lilou va chercher sa maman. Le Père Noël n'est pas encore arrivé, ce n'est pas normal. Mais si, répond maman, il viendra plus tard, quand tu seras endormi. À cette heure-ci, il est encore chez lui. Il s'habille et boit une tisane bien chaude. Lilou trouve que sa maman est bien calme pour un soir pareil. C'est très dangereux d'être le Père Noël, surtout quand on est vieux. C'est incroyable que personne ne s'inquiète pour quelqu'un d'aussi gentil. Lilou pense à toutes les choses terribles qui pourraient lui arriver. Et s'il tombait malade? Et s'il glissait sur un toit gelé? Et s'il se trompait de route? Et si son renne se cassait une patte? La maman de Lilou vient l'embrasser. « Bonne nuit ma Lilou, ne t'inquiète pas. Demain, tu verras, le Père Noël sera passé et tu auras plein de cadeaux sous le sapin. » Lilou ferme les yeux, sagement. Mais dès que sa maman est partie, hop, elle court chercher le téléphone. Lilou appelle les renseignements. « Je voudrais le numéro du Père Noël, s'il vous plaît. »« Il n'est pas sur nos listes, mademoiselle. Nous ne pouvons vous le communiquer. »« Zut alors !» Elle téléphone au pompier. « Monsieur le pompier, n'avez-vous pas ramassé un vieux bonhomme tombé d'un toit ?»« Non, absolument pas, » répond la voix. « Ouf !» Lilou téléphone au vétérinaire. « Excusez-moi, mais je voudrais savoir si vous n'avez pas soigné aujourd'hui un renne avec une patte cassée. »« Mademoiselle, je n'ai reçu que des chiens, des chats, des hamsters et un ouistiti. Pas de renne, c'est promis. »« Tant mieux, » se réjouit Lilou. Lilou voudrait s'endormir, mais elle n'y arrive pas. Elle regarde encore une fois par la fenêtre. Le trottoir est désert. Le ciel est vide. C'est sûr, le Père Noël ne viendra pas. Lilou pense à son frère Léo, à Pauline et à tous ses amis de l'immeuble qui n'auront pas de cadeaux. Alors elle enfile son bonnet rouge, son énorme pull rouge, son pantalon rouge et ses chaussures vernis rouges. Elle s'entortille la figure de coton. La voilà habillée en Lilou Noël. Elle choisit sa plus belle poupée, sa plus grosse peluche, son puzzle préféré, sa couverture de bébé pour le chien des voisins et sa dinette dorée. Elle met le tout dans un grand panier et sort de chez elle sur la pointe des pieds pour faire sa distribution de cadeaux. Soudain, la porte de l'ascenseur s'ouvre et il en sort un gros monsieur. Il est étonné de trouver quelqu'un sur le palier en pleine nuit. Mais quand il voit Lilou, il éclate de rire. La petite fille n'aime pas du tout qu'on se moque d'elle. Très en colère, elle se jette sur sa barbe blanche et tire dessus de toutes ses forces. « Aïe !» s'écrie-t-il. Lilou n'en revient pas. C'est une vraie barbe, pas du coton. Alors, elle le reconnaît. « Bonjour Lilou !» lui dit le Père Noël en souriant. Lilou est tellement contente. « C'est vous? Vous avez trouvé le chemin? Vous n'êtes pas blessé et vous n'êtes pas malade? Mais pourquoi est-ce qu'on ne peut pas vous téléphoner pour prendre de vos nouvelles? »« Ma petite Lilou, » dit le Père Noël en souriant, « tu t'es inquiétée pour moi et c'est très gentil. Mais maintenant, tu dois aller te coucher. Laisse-moi ton panier, je distribuerai tes cadeaux. Tu veux bien? »« D'accord, » dit Lilou en bâillant. Avant de rentrer chez elle, Lilou se jette dans les bras du Père Noël pour l'embrasser. À ce moment-là, il lui chuchote un numéro dans l'oreille. « Tu t'en souviendras? »« Oh oui, » dit Lilou, toute contente. « C'est facile. » Le lendemain, quand Lilou se réveille, elle se précipite vers le sapin. Des cadeaux, il y en a plein, mais elle doit téléphoner avant de les ouvrir. « Allô Père Noël? C'est toi ma petite Lilou? Tu vois, je suis bien rentrée. » Ouf! Lilou est enfin rassurée.